Ami ta haña ku e dialog ta ta hopi fruktífero. Nos a trese nos perspektiva dilanti komo diferente eksperto den e área di mas turismo i tambe medio ambiente, anto ya, sostenibilidat en general. Mi a haña ku e ta ta hopi hopi produktivo. E ta un komienso di un dialog ku mester a pasa hopi aña pasá. Pero awo ku nos a papia direktamente ku e rei tokante situashonnan di Reino Hulandes, anto lokual ta pasando na Aruba tambe, kua ya masa turismo, mi ta kere esaki ta ta un un komienso di di algo ku lo bai yuda Aruba pa nos kambia pa e manera ku nos ke bai den futuro. Bin ku solushon pa pa Ya, pa kombatí mas turismo anto pa mitigá kiko ta pasando ku Aruba. Tin hopi solushonnan ku nos ta trese dilanti na e mesa tambe, pero e ora ei nos tin ku sinta huntu konsistentemente. No sa ki ta e úniko bia, pero nos tin ku sigui vòlg e kombersashonnan anto papia ku e stakeholdersnan nesesario pa nos sigui Bin ku solushonnan anto implementá nan tambe. E ta afektá nos den tur manera, kua ta negativo òf positivo, pero nos tin ku kuminsá ku e solushon. Nos no por keda pará anto warda pa e solushon aparesé, ya, for di aire. Dus awor aki, ora ku nos a sinta ku e rei, nos a tur, nos tur a trese solushonnan dilanti, anto nos a ripará ku nos ta hopi aliniá, ta djis nos nunka no ta tin e dialog huntu. Anto esei mester a pasa manera décadas pasá. Tur hende ta hopi habri na otro, anto nos a duna comentario, nos a feedback otro, anto tambe ta tin desacuerdonan tambe cu nos ta manera, ah ok, e cos nos no ta alinea, pero kico si nos ta alinea aden. Ya pasobra esaki masa turismo no ta solamente afecta Aruba, e ta un situacion di Reino Hulandes. Dus e tambe, anto especialmente riba un dia di status aparte, e ta e ta importante pa trece E dialog tokante outonomia, anto kon nos mes ta disidí na unda nos ke bai komo futuro. Anto mi ta haña ku awe mané 18 di mart ta un dia hopi importante pa papia tokante e olifante den e kamber, kual ta. Ami ta haña ku e gobièrnunan di pasado i esun presente tin ku djis sinta ku otro. Anto forma union en bes di bin ku solushonnan separá. Paso bo ta wak realistikamente nos por bin ku solushon huntu. Dus gobièrnunan mi ta haña ku esaki ta un yamada pa boso tur sinta ku otro, papia ku otro tokante koki paso no ta solamente un gobièrnu ta bai haña un solushon pa esaki e siguiente e ta e ta algu ku ta afektá nos tur. Korekto paso bo ta wak hendenan manera di ata, ahata, bo ta wak milieu aktivistnan, bo ta wak hendenan. Ku backgroundnan sientífiko ta bin sinta ku otro, anto esaki ta nesesario pa tin un dialog nashonal tambe. Dus e ta. I esei lo bini. Korekto. Sí, e ta bai ta, ya, ami lo ke pa esaki sigui ta un dialog pa nos kuminsa ku akshonnan, pasobra nos ta papia hopi pa dékadas kaba. Anto awo mi ta haña ku mi ta sinti ku e biaha aki e dialog mester bai na un manera nashonal, pero tambe nos tin ku kuminsa implementa e solushonnan ku nos tin kaba. Ta djis nos mester gobierno su push pa tuma e riesgonan pa nos bai na e solucion, pasobra e solucionnan ta bai esencialmente salbaguardia nos isla, nos tesoro, e sagrado, e cosnan sagrado di nos isla. Anto mi ta haña cu gobierno tin cu djis cuminsa tuma riesgonan necesario pa yuda y cuida nos Aruba.